Chicos, hoy voy a hacer una receta de slime con pasta dental y sal. Yo ya la estuve haciendo, así que se las dejo el video de cómo lo hice. Hola chicos, estoy aquí y voy a hacer una receta de slime con... Bueno, ya lo vieron. Bueno, ahora voy a traer detergente y pasta dental y le voy a echar, así que vengo. Ya lo puse y ya le puse y ya le batí. Sabes que no va a funcionar, ¿no? Ay, qué cabosear en la ciencia. Ay, mierda. Eso no es ciencia. Lo hizo un inventor para tu información. Estaba no sé qué haciendo y le salió este mes. Pero eso no es ciencia. Si ven que mi hermano molesta, sí que así que... Me vas a dar un palito. Soy. Bueno, creo que está funcionando, ¿no? Soy. Ah. Bueno, directamente ya la receta no funciona, es falso, totalmente fake. Así que no tienen que confiar, o sea, miren manos. Pero no, ni siquiera un poquito. Bueno, así que chao, muchas gracias por ver este video y no sé, no crean en estas recetas, así que yo me voy a fijar, todas las recetas son falsas o reales. Así que miren todos los días mi canal.